Dengarkan elok-elok, dengan akal yang sehat, dengan nurani. Hak urang baikek urang, hak awak ambiak di awak. Kok amak ayah contoh itu jo. Oh, kok sawit sabatang tumbuah di tanah awak, ndak awak nan mananam doh, baikek urang, baikek urang. Indak dek, apo namo, dek satandan doh awak kayo doh. Indak dek satandan awak musikin doh, amak ayah. Iko dulu kisah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau den bao amak ayah togak bersolawat ka kiau, amuah atau ndak? Silakan togak. Yang togak dapek syafaat, yang indak amuah togak indak dapek syafaat. Tapi kalau ado urang tuo-tuo kami, datuak niniak kami, ndak tolok togak, jan dipaso, duduak je lah. Insya Allah dapek syafaat. Tapi kalau lai bagak wak togak, ancak togak. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, mari awak bersalawat ka baginda Rasul, semoga awak esok diakui selaku umatnya dan dapat syafaat di padang mahsyar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari bersalawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar, ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Terima kasih, silakan duduk kembali. Partamo, amak dan ayah, rekan pemuda remaja, awak kenali dulu siapo Nabi Muhammad itu. Sabab akhir-akhir ko urang, tautamo anak-anak awak, tu ndak manjadi pilihan dek nyo Nabi Muhammad tu doh. Lah lain pulo aponyo. Yang beko musik, si anu pulo idamannyo. Yang beko bola kaki, si anu idamannyo. Sehinggo Nabi Muhammad tu ndak dikenali dek nyo. Ha, kini, amak dan ayah, rekan pemuda remaja. Allah Ta'ala adolah zat, Nabi Muhammad adalah nur. Jadi, Nabi Muhammad ko nurullah, nurun ala nurin. Yang kaduo, Nabi Muhammad adalah pilihan Allah. Ko dah pacopek-copek, jadi batua nan ngarati. Yang kaduo, Nabi Muhammad adalah pilihan Allah. Sabanyak ko makhluk Allah Ta'ala, bia yang zahir, bia yang batin, bia nampak, tidak tampak, bia di ateh langik, bia lah dalam bumi, bia di ateh bumi ko, mako Nabi Muhammad lah manusia pilihan Allah. Yang katigo, Nabi Muhammad itu adolah yang disabuik dengan uswah, ketauladannyo luar biasa. Yang kaampek, Nabi Muhammad itu adalah rahmatan lil alamin. Ha, awak cubo uraikan ketek-ketek ko dulu. Partamo, Nabi Muhammad adalah nur. Jadi, lampu ko dari nur Nabi Muhammad. Matoari bahagian nur Nabi Muhammad. Bulan bahagian nur Nabi Muhammad. Al-kawakib zurriyah. Kalau amak-amak ko malanjutkan marhaban barzanji, mako basulah al-kawakib zurriyah. Nabi Muhammad dan keturunannyo itu bagaikan bintang kejora. Ado nur Nabi Muhammad dalam diri awak ko, Ustaz? Ado. Kalau lai ado bacahayo nur Nabi Muhammad dalam diri awak iko, mako urang tu amuah tunjuak ajau, amuah disabuik, amuah diajak, amuah dirangkul. Kalau lah ndak ado api ketek juo lah, ndak ado cahayo ketek juo lah, ha, mako urang tu ndak amuah ditunjuak ajau, ndak amuah disabuik, malawan wak ajak. Sapo urang tu, Ustaz? Kalompok Abu Lahab jo Abu Jahil. Ndak amuah disabuik doh, bongi disabuik. Lai ado nan contoh tu di rumah tu, Mak? Lai banyak? Lai sabante jo awak? Ha, ha. Ha, ko kan amak-amak kan jauah tu, ha. Dan ndak joleh no nampak dan amak tu wajahnyo dah, amak contoh tu ndak joleh nampak wajah. Kalau bisa suak-suak di bola aja siko lah, Pak Ketua, ya. Ha, bola siko, ha, sabola amak-amak, sabola apak-apak. Ha, jan nampak-nampak sodo kan. Jadi, nur Nabi Muhammad ado dalam diri awak iko. Mako, bak kato urang tu tuo, di mano ado Nabi Muhammad, di situ ado Abu Lah. Ha. Tu nur Nabi Muhammad. Sampai nur Nabi Muhammad dibuek dek Allah Taala ka dalam tubuh Nabi Adam. Ah, tu ndak samo tu kajadian? Ndak. Nabi Muhammad dari nur. Malah apo yang Nabi Adam minat turab, dari tanah. Ditampo Jibrail tanah sagonggam. Ambiak sitan saketek, ambiak sitan saketek. Ah, akhirnyo di-blender jadi Nabi Adam. Katiko Allah Taala jadikan malaikat, dari mano malaikat itu, Ustaz? Dari pancaran nur Nabi Muhammad. Bapoluo nur tu, Pak. Dipoluonyo tu lah baambiak manjadikan sarugo, jadikan malaikat. Apo lai dek bapoluo? Katiko Allah jadikan nur iko, ditanyo dek Allah Taala, "Hai Nur, man anta? Siapa engkau?" Nur jawab, "Ana Rabbi wa anta abdik." "Saya adalah Tuhan, engkau adalah hamba-Ku." Indak, nyo Allah Taala. Dipalui, "Ana Rabbi wa anta abdik." Yang Tuhan tu deyan, kato Allah Taala. "Engkau tu hamba-Ku." Indak. Oh, terjadi muzakarah. Akhirnyo, kato Allah Taala, "Hai Nur, kalau memang engkau Tuhan, cari saya." Hilang Allah. Hilang. Dicari oleh Nur. Bapo lamo Nur mancari zat itu, mancari Allah Taala? Labiah kurang 300 tahun. Ndak dapek, mako bapoluo dek mancari. Alah, ndak dapek, bako do, timbul kambali Allah. Bagaimana, Nur? Alah ngaku, alah. Kalau ngaku, "Man anta?" Siapa engkau? "Anta Rabbi wa ana abdik." Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Mako, bapoluo Nabi Muhammad, nurnyo tadi, diambiak nur jadikan sarugo, diambiak bapoluo ko jadikan malaikat. Mako, malaikat dari cahayo. Dari cahayo mano? Bahagian dari nur Nabi. Diciptakan Adam dari tanah. Katiko malaikat lah diciptakan Allah, kato Allah, "Hai malaikat, usjudu li Adam, sujud kalian ka Nabi Adam." Sujud, fasajadu, sujud malaikat. Ndak sanggup manengok Nabi Adam. Kenapa? Nur Nabi Muhammad disimpan Allah Ta'ala di dalam tubuh Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Sementara malaikat hanyo pancaran nur, nur yang hakiki berado di tubuh Nabi Adam. Sujud, fasajadu, sujud mereka. Diambiak nur Nabi Muhammad, disimpan pado Nabi Yusuf. Ketampanan Nabi Yusuf luar biasa, sehingga banyak nan putui-putui tangan amak-amak manengok wajah Nabi Yusuf. Lalu Nabi Yusuf tu, yo, dibai dek Zulaikha, apo, kubaklah apo dah mangga tu, abih putui-putui tangan. Begitu nengok Nabi Yusuf dek tampannyo. Kalau Yusuf siko lalu lai ado putui tangan urang mah. Kalau ado nan cano tu, jan lapeh Yusuf dah kalu. Abih ndak batangan urang sok dah. Kalau Yusuf kampuang lalu, eh, jan maleco pulo leh. Banyak panjang muncuangnyo, buih tu, nan cilako tu lalu leh, liak. Kira tengok yo. Macam-macam tu. Pi di kampuang den, nan cano itu dah, Pak. Kalau siko baraso mungkin parah pado itu kan. Diambiak nur Nabi Muhammad, disimpan dalam tubuh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mako syariat dikojokan oleh Nabi Ibrahim pada hakikatnyo syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mako basuo dalam sumayang itu, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Diambiak nur Nabi Muhammad, disimpan. Ndak disabuik tompeknyo lai. Galap. Mulai bawah Nabi Ibrahim tu, Nabi Ismail, Nabi Yahya, Nabi Isa, ilang, gelap gulita. Bodoh amat, gelap. Akhirnyo tantulah dek urang, baso isuak di Mokah ado urang terhormat, sukunyo Quraisy. Inyo sok kalau punyo anak, dalam anaknyo iko nur Nabi Muhammad. Kalau nyo manikah isuak, siapo je lah bini, dalam kandungan bininyo Nabi akhir zaman. Bakajau-kajau lah urang tino ancak-ancak mancai ka Mokah. Siapo nan dicai? Abdullah, anak Abdul Muttalib. Urang terhormat. Padahal waktu itu urang, yo, jahiliyah. Urang jahiliyah tu gimana, Ustaz? Mampok, maliang, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, bunuah-mambunuah, tikam-manikam, itu kojo urang. Termasuk ancam-mangancam. Ngancam-mangancam. Jadi, contoh nan tadi, kan diancam dek Pak Camat tu. Sapo ni ndak sampai, suak dah sampai buah target doh, desa baru ko doh, mako suak ndak dibai pelayanan doh. Diawasi kawan doh. Tu ngancam doh, wahai pemerintah, wahai penjabat, jangan diancam rakyat. Anda zalim. Masyarakat Anda digaji oleh masyarakat. Betul apa tidak? Jan takuik lah, Pak Desa. Biarlah baranti Pak Desa daripado manogak kezaliman. Betul apa tidak? Kalau ndak ambo nyobuik, sapo ka nyobuik lah? Cubolah. Cubolah. Wahai pemerintah, siapapun Anda, jangan ancam rakyat. Anda adanya karena rakyat dan Anda digaji oleh rakyat. Jadilah bagaikan Nabi Muhammad. Bagaimana Nabi Muhammad? Rahmatan lil, Nabi Muhammad menyenangkan. Lahir ke dunia Nabi Muhammad menyenangkan, bukan mengancam umat. Ha, dan ni bahan ketek tadi, ya, dapek danyo, Pak. Batambah bahan dia ni. Nabi Muhammad lahir ke dunia satu, uswatun hasanah. Mai wak uraikan ketek-ketek, ya. Nyo wak ngaji ndak lamo-lamo dah sampai jam 12. Lai toloknyo? Amak-amak tolok? Pemuda remaja sanggup? Dan ndak sanggup. Kobek ko kiro dek Pak Wali Desa kan, ndak dapek togak tu kan. Ndak, wak desa wak elok. Manyampaikan tadi tu amak ayah. Tantu sacaro kesehatan, mo wak basuntik. Supayo caro kenegaraan, wak ikuikan aturan. Supayo nak kartu, ka mano-mano sok kartu tu ditengok dek nyo kan itu. Ah, tetapi sacaro agamo, jan diancam-ancam, ndak buliah ancam-ancam. Allah jan ndak ado mangancam, kecuali lah parah bana iduik awak bakalo diancam deh. Mabuak iyo jo, teler iyo jo, maliang iyo jo, zina iyo jo. Ha, azabun azim, azabun alim, azabun syadid. Kan iyo jo Buya yo, Pak MUI, diancam dek Allah Taala. Oke. Baik, Bapak Ibu jemaah yang terhormat. Mano uswatun hasanah itu, Ustaz? Malam iko kan lahir Nabi Muhammad, ari malam cano iko, itu ado baduo urang angek-angek dingin badan. Antu angek-angek dingin nyo. Siko apo namo angek-angek dingin tu? Ha? Samonyo, ndak moncan-moncan dah. Kan ndak ado moncan-moncan bagai kan? Angek-angek dingin. Siapo nan angek-angek dingin tu, Ustaz? Abu Lahab jo Abu Jahil. Apo nan angek-angek dingin, Ustaz? Yang ka lahir ka ateh dunia ko adalah musuh yang sangat besar. Sehingga maimbaulah Abu Lahab, "Eh, Suwaibah." Suwaibah wakatu itu mak dan ayah, itu budak apa? Budak. Suruhan aja, ndak digaji doh. "Eh, Suwaibah." "Ya, Tuan." "Tengok kau Minah dah lahir, nak." "Minah mano, Tuan?" "Itu ha, yang lokinyo dulu maninggal, namo Abdullah." "Oh, alun lai, Tuan." "Tengok baliau." "Sudah, Tuan." Kironyo Abu Lahab dan Abu Jahil dalam atinyo tu, ha, mak ayah, dalam atinyo ado tersilip kocok zarrah, sebiji zarrah. Ado gembira ati menunggu kedatangan ponakannyo tu lahir. Mako suruah dek inyo Suwaibah. Di dalam riwayat amak dan ayah, itu yang disabuik dengan Abu Lahab, Abu Jahil, tiok ari sanonyan diingankan ketek dek Allah Taala azabnyo, dek inyo ado saketek kocok dalam ati, gembira menunggu kedatangan Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahil dapek sapaat dari Allah Taala, dari Rasulullah, Pak, dari Allah Taala. Apo lai panitia yang beromos-romos, mambuek ko, ha? Apo sa namo ko? Ha. Entah ujan, ujannyo agak bapai dia tu, ha. Manjapuik tah ujan, ujan mangonaknyo di pagau tu, macam ujan, ujan, tali nak nau tasapik lagi tangan. Itu, Pak, amak dan ayah. Apo lai amak ayah yang hadir malam iko, awak lah basolawat, awak manjalankan syariat. Mudah-mudahan awak suak amak ayah. Bukan tiok ari sanonyan. Begitu masuk awak di padang mahsyar, hari berhisab awak itu ditimbang amal ibadat, mudah-mudahan Rasulullah datang mambawa syafaat untuk awak. Amin. Irkab ma'ana, kata Rasul. Eh, amak ayah, pemuda remaja yang dari Muara Mahat Bau, siko, siko, siko. Irkab ma'ana, naiak, naiak kendaraan ko, naiak, naiak. Lah sadio dek Rasulullah untuk awak menuju surga Firdaus yang dijanjikan. Contoh apo, Ustaz? Kek. Amak ayah pernah manangau atau pernah manengok komua, apo so namonyo tu, pameran, pameran pembangunan. Kan ado do, kalau urang kesehatan, motor kesehatan pulo. Urang kehutanan, motor kehutanan pulo. Urang tentara, motor tentara pulo. Nan bahias motor masiang-masiang. Ndak ketek oncak ado. Di ateh motor tu ado lah meja cano iko. Ah, terpilih baduo batigo. Malambai-lambai je anak-anak ancak-ancak nan ganteng-ganteng, nan gadih-gadih cano tu. Awak basalingkik nengok tapi lobo tu. Iyo, lai takonang, lai karnaval, ha, karnaval. Basalingkik, nan manjek-manjek di ateh kayu, nan jatuah, jatuah. Ya, sudah tu awak jalan kaki pulang. Iyo tu ndak? Nan di ateh motor tu lah, maknyo lambai senyum-senyum, ado buah-buahan, ado minuman, awak mati dek awi. Siapa yang di atas kendaraan tu siapa, Ustaz? Urang pilihan dari kantor. Awak isuak bagi di padang mahsyar, la yatazawwalu hatta yus'ala an arba'ah. Indak bisa baranjak tumik dek sompiknyo umat di padang mahsyar. Jankan langkah, tumik je indak bisa bageser. Dek dempetnyo umat. Sehinggo awak air minum cuman ada dua. Matahari hanyo saeto di ateh kapalo. Mandidih, bonak wak ko mandidih. Air minum cuman dua. Darah dan nanah fi sudurihim. Sampai mangalir ka dada manusia. Makin dijilek, makin muntah. Eh, awak awi jilek juo. Siapa mereka? Orang yang tidak dapat syafaat. Orang yang dapat syafaat, malambai-lambai jo akan komuan dah sabuik lemo ka masajik, ndak kalian namo. Mawa sama apo maulid Nabi, ndak jo kalian namo. Ah, gasak lah dek kalian, gasak, gasak. Wakatu tu buliah dah nyo, Pak. Ndak apo, ndak badoso awak dah leh. Kalau kini ndak badoso awak dah. Kalau kini badoso, isuak ndak leh. Manemo hasil pancarian awak masing-masing. Lai jaleh? Amak-amak lai paham, Mak? Nah, lahir Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal ari sanonyan tu, Mak Ayah. Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terpancar sampai ke negeri Yasrib, sampai ke Madinah bercahaya, nah, saudara. Lalu di pepohonan, yang buruang maambu-ambu dari ranting ka ranting. Lalu di sungai, cahayo Nabi Muhammad. Lalu di lauik, maambu, dalam lauik-lauik tu abih maambu. Kalau diterjemahkan dalam ilmu tasawuf, bukan hanya melompat-melompat ikan dan burung itu, berselawat sesuai dengan bahasanya, karena gembira kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Toha nama Nabi Muhammad, Yasin nama Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad Habiballah, kekasih Allah. Hei Muhammad, kalau aku tidak cinta kepada engkau, takkan kujadikan sorga, langit dan bumi, ya Muhammad. Semuanya aku ciptakan karena aku sayang kepada engkau, hai Muhammad. Makanya, ala Yasin Habibillah. Nabi Muhammad adalah kekasih Allah. Lahir Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal ka ateh dunia. Didukuang dek amaknyo Siti Aminah. Siti Aminah sonang. Sudah tu Siti Aminah dibai dinyo ke, yo, kalau bahaso awak Islam mintuo lah. Kalau dek Rasulullah, atuk Abdul Muttalib, digendong oleh Abdul Muttalib, dibaolah Nabi Muhammad ka pasau. Sabab anak di Mokah itu kalau lahir disusukan ke urang lain. Eh, amak dan ayah, dibai ke nan rancak, bai ke nan gapuak, bai nan biaso. Ndak amuah Rasulullah, tinggal nenek. Dibailah kek niniak ko, amuah Nabi Muhammad. Itu apo do maknanyo, Ustaz? Nabi Muhammad mambai contoh kek awak, hormati urang tuo labiah dulu. Iko sasudah awak Muara Mahat ko, ambo dapek informasi, ya, lah tigo kali ko mai. Indak ado campur ko doh, Ustaz, indak ado campur doh, Buya. Awak je sasudah. Berarti kalau datuak-datuak awak tu, yo, kalau niniak-niniak awak tu, yo, ko ayah-ayah awak, ko amak-amak awak, jan sakali-kali manyakiti ati urang tuo, walaupun ndak amak ayah kontan awak. Kalau pandai bakain panjang, labiah lomak pado bakain sauang. Kalau pandai wak baamak somang, labiah sayang pado amak kanduang. Iyo tu ndak? Ko remaja, kawan-kawan ambo, di mano pun tinggal, tinggal di rantau urang, tinggal di kampuang urang, kalau iduik manyonangkan urang, pasti urang sonang ka awak. Iyo tu ndak? Nah, Nabi Muhammad, satu, menghormati urang tuo. Yang kaduo, bagitu digendong oleh urang tuo ko cako manggigil Halimatus Sa'diyah. Di apo manggegek, Ustaz? Sadar di untuang, awak lah tuo, awak kuwi, awak sakik, persiapan ndak ado, jo apo bayi mungil kecil yang cerdas iko dibai. Tapi yang digendong tu siapo? Rahmatan lil. Bagitu dibai dek amak do, dek niniak ko, mimik sabalah kanan, mohon maaf. Indak amuah Rasulullah bukak muncuangnyo doh, Pak. Nangis Abdul Muttalib, "Mak, tolonglah bai sabalah kiri, Mak. Mudah-mudahan amuah cucu den. Bapo mak mintak bayu dan bayu." "Indak bisa doh, Yong, iko sakik." Padahal, satu, bukan Nabi Muhammad tak amuah mambukak muluik sabalah kanan. Tapi kanapo Ustaz ndak amuah tadi? Sabab sabalah kanan lah dibai oleh Halimatus Sa'diyah ka Hamzah wakatu bayi. Artinyo iko lah milik urang lain. Nabi Muhammad kocik lah ndak amuah maambiak punyo urang doh. Lai nampak? Hei, lai nampak? Ndak amuah. Mako amak kalau ado acara di kantor desa, ado dasa-dasa acara di kantor desa, diundang urang 150 urang. Ah, 100 datang, 50 ndak datang. Ah, balabiah kue kotak 50, baco gobuik amak maambiak. Itu belum tentu halal. Dimakan dek laki, dimakan dek anak, dimakan dek cucu, tidak halal. Ah, alun tantu sado urang ikhlas lai, alun tantu rela lai. Iko macam gabuik, nan dapek tujuah, loweh lubang iduang, nan dapek duo, ibo ati. Iyo tu ndak? Ha, cubolah. Cubo intip suok Pak Wali. Tengok dek Pak Wali suok. Macam gabuik ibu-ibu tu, mau pulang. Ndak tamuek dalam tas tentengnyo dah, bamasuak-masuak plastik asoi. Ndak tamuek lah untuak asoi dah, kardus-kardus ini bawa pulang deh. Padahal tu belum tentu halal. Dulu awak waktu kaciak-kaciak, takanang dek ayah, takanang dek amak, dek acu-acu, dek nikah. Ko kadang-kadang paja-paja ko, ka di kampuang-kampuang tu, jalan. Mak, den jalan dan, mano ang? Jalan-jalan dia nyo. Sapo kawan ang? Si anu. Ang jan ambiak punyo uang. Ngongan dia kena potang tangan dan ngicia tali ona lengan. Yo, Mak. Sampai-sampai di kampuang tu, nak nio awak mintak, "Mak, beren ayo, niok, beren tobu, kak, beren jambu." Mintak awak, Pak. Iyo tu ndak? Ha, kalau kini ndak main sentak je leh, Pak. Tobu urang, tobu awak, jambu urang, mangga urang, duyan urang, tanah urang, bini urang. Eh, entahlah. Nah. Tu lah. Dalam urang ni kau je ni. Ha, tu Pak Desa selaku pimpinan, hati-hati dalam memimpin. Makanya Umar bin Khattab radhiyallahu an, jalan-jalannya keliling kampung itu, menengok rakyat dan masyarakat. Tasolah niniak jo cucu inyo. Niniak mabui batu. Yang cucu nangi-nangi. Tanyo dek Umar, "Mak, apo nan Mak masak tu?" "Gandum." Kalau baso awak, bowe. Tunggui dek Umar. Ndak masak-masak doh. Tanyo baliak, "Apo nan Amak masak?" Lamo-lamo bakodo jujur amak dio nyabuik. Nyo takuik tadanga dek anak. Lah talolok cucu nyo sabuik, "Mohon maaf, Pak. Nan den masak tu batu." "Ondeh, Mak. Kalau batu Mak masak, bilo kan masak ado?" Itu tionyo nampak cilako pamimpin kami siko. Sapo namo Mak? Umar bin Khattab. Lopen kami mandarita, lopen kami cocondo deh. Oh, abeh tu, Mak, iyo, mai jo den sabuik ka Umar deh, iyo, Mak, iyo, supayo nyo ngaroti. Baliau Umar bin Khattab, sirah padam muko dek maluan amak ayah, tibo di umah, kalau baso awak engkiong dalu engkiong. Kalau kini apo namo, gudang. Diambiak gandum, dipikul dinyo sorang, dipikul dinyo sorang. Nah, dipikul. Kato anak buahnyo, "Eh, Tuan, biar pikul. Jan Tuan pulo lai, biar pikul." Kato Umar, "Hei, jan ang bacakak pulo lai. Kini je doso urang ko ndak kan tapikul, apo lai isuak. Biar den pikul kasalahan dia." Begitu Umar bin Khattab untuk masyarakat. Wahai pimpinan yang bisa mendengarkan YouTube saya ini, dengarkan elok-elok, dengan akal yang sehat, dengan nurani. Hak urang baik urang, hak awak ambiak di awak. Kok amak ayah contoh itu jo. Oh, kok sawit sabatang tumbuah di tanah awak, ndak awak nan mananam doh. Baik urang, baik urang. Indak dek, apo namo, dek satandan tu awak kayo tu. Indak dek satandan awak musikin tu, amak ayah. Iko dulu pisang awak tanam di siko, lah tumbang induaknyo, ah, tumbuah anak siko. Nan iko lah tumbang pulo, ah, tumbuah lah siko. Ah, lah duo jongkal. Oh, nak ado galiak siko. Ah, nan itu dipertahankan sampai bauwak-uwak. Nyo sumayang je, nyo ka masajik je, nyo umroh je, ah, nyo ikuik je kurban. Ah, nan pisang ko, ah, nan ndak boleh elok dah sampai lah 4 tahun. Tu di Kampuang Dayan tu, Pak Wali, di Kampuang Dayan. Kalau siko baraso parah pado itu leh. Iyo tu ndak? Yang iyo, iyo juo, nan indak. Kalau Pak Desa, amak ayah, yang mano je lah den tengok tu, ah, indak lolok dek masyarakat, indak lolok. Ibo den tengok Pak Desa. Awalnya desa awak, cubo, Masya Allah. Iyo. Lejuang bakalau, Pak Desa diimbau. Lejuang babanta, Pak Desa diimbau. Lejuang bacanduang-canduang, Pak Desa diimbau. Lah jajua tanah, Pak Desa ndak sapo dek lah. Siko tu ndak Kampuang Dayan tu, siko. Onok je lah Pak Wali, anok je lah Pak Wali. Ado bagian inyo beko. Artinyo, amak dan ayah, awak iko menjadi rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik. Ndak amuah maambiak punyo urang. Oh, Rasulullah tinggal di rumah kek omaknyo, omak sonang. Maninggal Aminah, tinggal kek datuak, datuak sonang. Maninggal datuak, tinggal kek pamannyo Abu Thalib, Abu Thalib sonang. Ndak ado ayah, amak ndak ado, datuak ndak ado, Abu Thalib ndak ado. Serangan Abu Lahab, Abu Jahil selalu, iduik samo kawan, kawan sonang. Minjam samo Siti Khadijah, Siti Khadijah senang. Sampai manikah dengan Siti Khadijah, Siti Khadijah senang. Condo itu Nabi Muhammad di mano je lah totap manyonangkan urang. Kini wak bao ka diri awak, amak-amak ayah. Awak kini ko sajauah mano bao awak manyonangkan urang? Oh, awak laki sajauah mano manyonangkan bini? Kalau nengok wajah amak-amak dan kakak balakang tu, ibo dah nengok. Iyo, Pak Wali, cubo tengok wajahnyo, la ilaha illallah. Banyak wajah-wajah kecewa dapek laki, je sana. Ditimbang sawit. Ndak sampai piti pulang doh. Tia duduak di kadai je nyo balagu ayam. Habih piti. Kato jo bini buok, kato jo bini pucek. Tantu lah iyo balanjo ndak babai doh. Ah, bini bai balanjo beko ado saketek piti, ah, ketek lo nyo. Atau apo nan dapek, tantu bali ka masin, ka maco, tantu mosiak bibiu bini tu. Ah, kato jo bini dek buoknyo, awak bono ndak mantuani lo. Iyo tu ndak, Mak? Gasak, Mak, masak gasak dek malam ko. Salamo ko amak nan salah dek ustaz, amak nan salah dek urang. Kini malam ko amak dan backing. Sabalah ka amak dan sabalah ka amak. Suai. Banyak doso awak ka bini, Pak. Iko ndak dalam HP, ha, dalam HP. Dan ndak ka bini dan, Pak, dalam HP bayayang dan. Cubo raso Pak Wali ko ndak picayo, bayayang ndak ka bini dan. Iko ndak acu-acu dan ko lain pulo. Indak ka bini bayayang doh, Buya. Ka mano tia? Ka bini urang. Ya, ya, Yang. Tunggu abang di simpang, ya, nyo deh. Ka bininyo, "Oh ya, kau amak kau," nyo deh. Masya Allah. Nabi Muhammad ndak condo itu doh. Pulang Nabi Muhammad dari masajik kamalaman, Siti Khadijah manunggu. Akhirnyo takantuak Siti Khadijah lolok. Nabi Muhammad pun datang, diketok pintu. Sampai tigo kali, ndak bukak dek Siti Khadijah. Dibontang dek Siti Rasulullah, sorban di muko pintu, lolok Rasulullah dilu. Condo itu demi bini jan takojuik, jan taganggu. Condo itu Nabi Muhammad. Kalau Muhammad kampuang ko, jan ditanyo pulo leh. Tanggal ensel-ensel pintu tacampak. Iyo, sakali je elok dek. "Hei, hei, hei, kau bukak, bukak." Sakali je elok dek nyo. Ah, ndak bukak nan kaduo, ah, naiak kuduak tu lah. Ha. Naiak tensi tu. "Oi, nak urang mati ni." Ah, ndak jo dah, basipak pintu. "Oi, nak ngarati ni." Ah, bini pun jago takajuik, bagitu lah dakek ka pintu. "Apo ti, Bang?" "Indak, kau bautak nyo deh mah." Badoso. Iyo tu ndak, Bu? Dan kok condo itulah, den ko urang tino, buek den dek laki condo itu. Malam tu jo mintak carai dah. Ndak untuak ditonjok-tonjok urang tino ko, ndak untuak ditonjok-tonjok, ndak untuak dibongi-bongi, ndak untuak disipak-sipak, ndak untuak di apo, untuak dicaci maki. Iyo tu ndak? Urang tino tu ndak dibelai, perhatian, kasih sayang, tanggung jawab. Betul atau indak, Mak? Ah, iko ndak, sodo disobuik balako dek. Dan tu koya kau ni, dan tu amak kau ni, tu, itu, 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 tu ni. Sodo sobuik balako dek. Kok buliah lah urang tino, Buya, mancarai urang jantan? Eh, den yakin nan suduik ampek ko sampai banyak urang jantan gilo. Nan bakarajo, amak. Nan balanjo, amak. Yang masak, yang mancuci, mantau anak sakolah, japuik anak sakolah. Ha, laki mangangkang ajo nyo. Alah sonang ati amak sodo. Amak jan sok-sok barasio pulo. Doso amak kek laki bajibun banyak, ah. Pantang jo tagantuang salawa kami di kamar mandi, kui dompet digali kui. Laki tanyo, "Hei, Bu, ah, Mak, a mano salawa dari siko?" Tibo sasa, Bang. Dompetnyo ado di ateh meja. "Hei, ndak ado isi dek kau." "Nan tu dek den nah." Nyo lah losok dek, ah, baindak je tu. Ah, tu bini urang kampuang Dayan tu. Siko ka jono tu juo. Iyo tu ndak? Indak bisa mak baindak doh, ayu iliu tang siko doh ka ulak, Mak. Kalau kowo di siko bakalodak dulak tu. Artinyo laki salah, bini salah. Atau ko tio guno awak mamperingati Maulid Nabi untuk mengintrospeksi diri awak, tamasuak ambo. Ah, Nabi Muhammad ndak baranti. Ancaman, "Eh Muhammad, dikau ndak boleh beribadat di Masjidil Haram, Muhammad." Pai Nabi Muhammad iktikaf di masajik tu, dilantiang jo ciek unto. Kalau basolawat siko ciek kabau jo ciek jawi. Cubo. Ndak nyaman. Rasulullah pindah ka umah. Baco Al-Quran Rasulullah di umah. "Hei Muhammad, jan sangek-sangek. Sakik umpun talingo den." Cai dek Rasulullah tapek baibadat, bersembunyi. Ka mano Nabi Muhammad bersembunyi beramal ibadat? Di Jabal Nur. Ado Jabal Nur, ado Jabal Sur. Jabal Nur itu Gua Hira. Jabal Sur itu tampek Nabi Muhammad bersembunyi kalu dari kota Mekah untuk hijrah ke Madinah. Ha, berkhalwat Nabi Muhammad. Ado riwayat mangatokan 40 ari, 40 malam. Di situ Nabi Muhammad berkhalwat, bersembunyi. Ha, itulah salah satu dalil untuk urang tuo-tuo awak, buya-buya awak, adokan tarikat, adokan suluk, adokan berkhalwat. Nah, cubo amak ayah. Ha, awak masajik aman, kanapo ndak awak datang ka masajik? Masajik ancak, kanapo awak ndak ka masajik? Untuk amak ayah ketahui, tampek nan paling dimuliakan Allah di ateh dunia iko adolah masajik. Tampek nan sangat dipilih oleh Allah Taala, yang paling ancak di ateh dunia adolah masajik. Tampek yang panuah rahmat di Allah Taala di ateh dunia, masajik. Tampek yang panuah maghfirah, keampunan, masajik. Mari ambo amak ayah contoh rekan pemuda remaja. Kalau ado sok pak wali masyarakat juo ndak amuah moto lolok. Amak punyo laki ndak amuah moto lolok. Ayah-ayah, acu-acu den ado kawan ndak amuah moto lolok. Kato urang kesehatan, "Bolah basuntik do, basuntik penenang." Yo lolok. Hai, ibo nengok lah cokuang moto. Dibawo basuntik. Bai ubek sadamo. Ndak jia lolok. Kato amak-amak, "Jan suntik pulo leh. Kalau ndak amuah lolok dah, bayia sayua kangkuang. Lolok tu leh," nio. Amak-amak dah tantu namo sayua kangkuang. Siko apo namo tu? Ha? Kangkuang je nyo kan? Ha. Labiah lah sukuali, ndak jia lolok. Amak tu namo kualinyo? Kanca? Cubo danga elok-elok yo Pak Wali. Ko warga Pak Wali, ko danga elok-elok. Amak jo amak-amak yo balakang. Apo bezo kuali jo kanca? Cubo jawab, Mak, sasangek. Oh, kanca godang, kuali paciok. La ilaha illallah. Yang kanca itu indak batali, yang kuali batali. Ha, ko ado perlombaan tadi dah, Pak Wali. Lah pulang aja deh lah. Dek lupo mak deyan mungkin. Labiah sayua kangkuang sakuali kaciak, ndak jo lolok. Kalau ado warga sok Pak Wali, Pak Dusun, Pak RT, Pak RW, amak nan punyo laki, atau rekan-rekan pemuda remaja punyo kawan, ndak amuah moto lolok, bo ka masajik. Ari Jumaik jadilah. Tak usah, ai ciek ari Jumaik je jadilah. Piliah dia saf satu, saf kaduo, saf katigo, tarserah. Kadang khatib, "Eh, mak, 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 iko rahasia kami jantan, sabuik ka mak ko, mak, ya. Yo tontu dah, mak, mangape laki dia ka masajik?" Duduak saf partamo, kaduo. Mulai khutbah, rukunnyo baru sampai, cu. Rukunnyo baru, "Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana li hadza." Rukunnyo baru, yang acu ndak amuah mato lolok tu, lalang mah je taliu sabolah. Baru 3 minik. 3 minik lo baru isi khutbah disampaikan oleh si khatib, kaum muslimin sidang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana hidup bahagia. Banyak resep disampaikan agama, antara lain adalah ta'abbud ilallah. Banyak ibadah ke hadirat Allah. Baru 3 minik isi khutbah disampaikan contoh itu, yang acu nan lomah toliu tadi tu, malagu ngomah. Antu dah mak malagu dia nya. Apo bahaso siko? Kakau. Kato acu sabolah, ha? Ini nyo ndak mau tolong, lok nan inyo tu. Ko baya iyo je, ha? Kadang-kadang lah togak pulo, lah turun khatib, lah togak muazin, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Lah togak urang sodok, bajogo jadi mak bajogo. Eh, cu, cu, cu. Sumbayang, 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 sumbayang. Jago, jago. Manengok, nyo lah jago tu, nengok urang togak, takujuik mah. Ndak sadar, kalua yo aki siko ni. Kadang masuak lah ka dalam ni, cu. Ni mah. Gosok bandrek garanyo, ya. Masya Allah. Di rumah pakai kasur, pakai spring bed, pakai kipas angin, pakai AC. Ndak amuah Allah mah tu. Tibo di musajik, bantal ndak bobo, kasur ndak bobo. Apo lai? Duduak je nyo, talolok je. Kenapa? Dalam masjid tatmainnal qulub, tonang pikiran, lomak perasaan. Kenapa urang do lolok di apo ko, di hotel berbintang, bintang tigo, bintang ampek, bintang limo, dak amuah lolok no. Pakai AC, ndak jo amuah lolok. Ubek panonang, ndak jo amuah lolok. Nyo utang banyak. Gosok di kojau iyo dek KPK. Lah pocik ka dek bini tu lah, apo, koki, jan risau lah leh, Pak, Bang. Jan, Papa tak usahlah risau. Kebun itu sudah ada yang menangani. Apo, warung tu lah ado, ndak jo amuah lolok. Datang lah mintuo lah, mamocik polo. Ha, jan banyak dah pikia, urang lolok je lah. Ha, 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 nyo. Ndak jo amuah lolok tu. Masajik ndak ado bapikir, ndak ado bapocik-pocik tu. Lolok. Iyo tu ndak? Masajik. Wahai pemuda remaja, kalau anda ada masalah, ada risau, ada galau, ndak bisa dikumandokan dengan hati dan nurani dan soleh, dengan akal yang sehat, jangan lari ka kafe-kafe, jangan lari. Wahai yang mendengar YouTube saya, kafe tidak membawa ketenangan. Ke mana lari? Lari ka masajik. Kalau lari ka kafe-kafe beko, yang diminum adalah khamar, memabukkan. Kemudian iduik musik, musiknyo instrumen. Duk, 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 duk. Lagunyo dangdut, kadang-kadang ilang lagunyo, tinggal instrumen. Ha, mulai kalau lagu dangdut, ayah mak, oi, jan dibaco pulo leh. Tangan kanan manunjuak langik, tangan kiri manunjuak bumi. Mato bapiciangkan, bibia bawah bagigik. Itu tidak membawa kepada ketenangan. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. سار يسير سراء. Sadar awak, insaf awak. Nabi Muhammad ndak mangajarkan itu ka awak doh. Bapuncawo tonang, lomak parasaan. Itu yang diajarkan. Bagaimana caranya, Ustaz? Ta'abbud ilallah. Banyak ibadah ke hadirat Allah. Mako Nabi Muhammad tonang pikiran walaupun diancam, tonang perasaannyo walaupun dibaikot. Tenang, kenapa? Karena banyak ibadat. Ibadat yang mana, Ustaz? Ibadah yang sunat-sunat. Nabi Muhammad jan kan nan wajib, yang sunat je ndak lumpang doh, Pak. Awak kanapo risau tahu, Ustaz? Jan kan nan sunat, nan wajib je ndak cukuik doh. Iyo atau ndak? Bu? Bu? Cubolah. Mulai malam iko, seluruh amak-amak remaja putri tidak akan pernah keluar dari rumah kalau tidak pakai busana muslimah. Onde mah, sonang hati kepala desa menengok rakyatnyo yang berbusana muslimah. Yang gadih-gadih ndak mau keluar kalau ndak ka masjid, kalau ndak istilahnyo ka musala untuk ngaji, untuk salat, kalau ndak pai musyawarah. Kok kadang-kadang itulah mak ayah. Makonyo Aminah Komuah jo Aminah kini ndak samo doh, cu. Ko amak-amak ko Aminah Komuah ko. Apo bezo Aminah Komuah jo Aminah kini, Ustaz? Aminah Komuah ndak amuah kalu dari umah, Aminah kini indak amuah tinggi. Tadi jam 5 kami batulak doh, dah, tu nak daerah sitan lah, ha, sampai ko mai. Hei, sabanyak-banyak Aminah tapi jalan mah. Maigok-igok je, cando itiok, cu. Kere yen, kere yen, kere yen. Kadang nan pulang tang wirid doh dulu amak ayah. Jam 1 malam, jam 2 malam tu lewat di dakek RMK 2 Purna MTQ tu. Banyak juo Aminah tu leh, Pak. Jam 1 ai, jam 2 ai. Banyak juo Aminah tu leh, Pak. Kadang-kadang diimbau den, "Mas," nyo, "Ni, Mas." Nan tengok ancak-ancak, cu. Ancak-ancak. Ha, indak singgah doh, kato awak sombong deh. Akhirnyo singgah juo deh, Yan. Sinan banci, sinan. Ancak-ancak lo podo bini awak deh, cu. Masya Allah. Ha, jago. Amak remaja putri Rasulullah telah berjuang mati-matian. Perempuan waktu itu ndak laku, mohon maaf, mohon maaf. Artinya hina sekali. Malah Umar bin Khattab lahir anak padusi, dikubua iduik-iduik, malu isuak. Malu. Tapi lahir Rasulullah ke dunia, diperjuangkan martabat amak-amak. Mako amak-amak jan disinto, amak-amak jan dibunuh, perempuan jan dibunuh. Sampai dalam peperangan Rasulullah menyampaikan, tiga tak boleh dibunuh, orang tua, perempuan, dan anak kecil. Begitu Nabi Muhammad berjuang untuk amak-amak. Cubo. Muliakan perempuan, hormati perempuan. Mako, mohon maaf ambo kepada ayah pemuda remaja, terutama remaja-remaja, jan dicelakokan anak gadih urang, jan dihianati anak gadih urang. Kok dibuek di urang anak awak cano itu, kok dibuek di urang adiak awak cano itu, ancua ndak perasaan awak ko, bongi ndak kikio awak ka inyo? Iyo, Ustaz, cano itu jo urang. Makonyo hormati anak urang, hormati adiak urang, dan dilindungi mereka, karena mereka itu perlu perlindungan. Setuju, Bu? Ha. Cano itu amak ayah. Oh, awak laki-laki gimana? Rasulullah, amak dan ayah, sangat-sangat memuliakan awak. Sehingga-sehingga sampai sakaratul maut, eh, malaikat maut, den ka maninggal ko apo dibayar Allah Ta'ala? Ya Rasul, indak kan masuak sarugo saurang juo urang, kecuali umat engkau terlebih dahulu, ya Rasul. Mako kato lidah yang mulia terucap dari bibir yang sangat indah itu. Apa katanya waktu sakratul maut? "Ummati, ummati, umatku, umatku." Indak bini takonang, ndak amak ayah takonang, ndak anak takonang, ndak minantu nan takonang, ndak cucu nan disabuik dek nyo doh amak ayah. Awak umatnyo. Kini awak selaku umatnyo, sejauh mano bawa cinta kepada Rasulullah? Akhlak Rasulullah, sejauh mano baru awak amalkan? Cubo. Akhlak yang mulia. Nabi Muhammad khuluquhul Quran. Akhlaknya bagaikan Al-Quran berjalan. Indak kan mangecek kalau nyo ndak berbuat. Siapo je lah amak awak ayah. Qulil haqqa walau kana murran. Kalau yang benar itu awak sampaikan, memang bongi urang ka awak, tapi Allah Ta'ala sayang ka awak. Cubolah. Amak, bertahan yang benar. Ayah, mai wak isi masajik. Pemuda, mai wak amankan kampuang. Masajik, mailah awak samo berjamaah. Oh, kampuang desa awak ko, mai wak taati akan taat aturan pemerintah. Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Kapalo desa lah berbuat dengan dusun, telah berbuat dengan RW dan RT. Bagaimana kampuang awak ko aman? Mo wak hormati pimpinan awak. Mo muliakan pimpinan awak. Indak kan bisa dek Pak Lurah, dek Pak Desa sorang jo mangojon kampuang iko nan laweh. Tantu basamo. Paralu niniak mamak yang mambimbiang. Paralu urang candikiawan untuk tuka pikian. Paralu anak mudo yang tenaganya orisinil. Paralu amak-amak yang berbudi luhur untuk samo-samo awak mambina kampuang. Ikolah makna daripado namonyo memperingati Maulidin Nabi. Nabi Muhammad adalah cinta kepada kebersamaan, tidak pernah membawa perbedaan. Terbukti Nabi Muhammad mendamaikan kampung, mendamaikan suku, mendamaikan organisasi, mendamaikan umat. Awak sejauh mano bawa mendamaikan umat? Jankan awak mendamaikan negara yang konflik. Jankan mendamaikan antara awak dengan desa dengan desa. Jankan mendamaikan awak tetangga dengan tetangga. Kadang-kadang awak batigo badiak kakak ndak melok-elok doh. Ha, mulai Maulid Nabi ko, mai wak insafi. Kapado remaja kawan-kawan ambo, ko patuik ayah diayahkan, patuik amak diamakkan, patuik datuak didatuakkan, patuik abang diabangkan, patuik adiak diadiakkan. Mai samo-samo bina kampuang awak, samo dengan kapalo desa, dengan aparaturnyo, tantu awak ingin kampuang manjadi kampuang baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Demikian amak ayah, pas ari lah jam 12, kurang 2 jam satongah. Ya, ha, demikianlah amak ayah. Semoga bermakna manfaat adonyo. Kalau ambo silap dan salah menyampaikan, mohon maaf Pak Wali Desa. Memang ingin ambo, yo, awak ingin tonang, ingin aman damai, mai sasamo awak. Silap dan salah, mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan bermakna manfaat. Kalau ado sumur di ladang, mudah-mudahan bisa manompang mandi. Kalau lai umur awak panjang, isuak awak ulang baliak mangaji. Demikian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.